Ta apura ya ahora completa el City Hall con el preparación para el implementación del Business One Stop Shop o BOSS na otro año. Entendido el BOSS para con el maga tan apply business permit y aquellos taman renew con el diila business permit. Por medio del BOSS na un lugar ya lang ay ase con el transacción del aplicación y renewal del maga business permit. Hindi igual antes donde taanda el un aplicante na diferentes maga oficina para sa maga requerimientos. Yaman issue Orden Ejecutivo 225-2016 el alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar de más temprano para el implementación del BOSS. Principiando no otro año, hay que de también más corto el proceso de la aplicación y renewal del maga business permit. Para el maga nuevo registrante, tenelang que man apply y paga. Mientras el maga taman renew, tenelang que pasa na verification y pago. Según con el City Licensing Officer Benji Barredo, ay principia el aplicación y renewal del maga business permit na enero 2 hasta 20 na otro año. Y habla si Barredo para hacer más confortable con el transacción del maga aplicante na Centro Latino na Paseo del Mar sila ay establece con el BOSS. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.